Okay then, Dafydd yma, ac am yr 50 munud nesaf dwi'n mynd i sôn am Game Maker. Wel, mae'n edrych yn reit boring. Mae Game Maker. Sorry am hynna. Ond mae yna probably bethau gwell ar Linux anyway. Yo-yo games. Sound bloop. Sef sŵn os mae rhywbeth yn mynd wrong. Na Game Maker, a dyna sut ydych chi yn neud games arno fa. Diolch yn fawr am wrando, a pob hwyl. A dyna gyd sydd gynna i ddeud am y peth na.